Hingke je nwng to yathi hamya bai o jaga sok paikha, hingke jara yathi kaham rok, yak kaham rok borok oro phai, mane phai maya, hingke borok no le nwng tamo? Je borok phai maya phano tini to onek borok bangkha, tei waisa jodi program khai tei waisa phai tong teibo One North East thansa joto chubana nango, all Tiprasa. Chini onek borok tongo, mane chini borokni bisingo thansa kwrwi. Puilano lamsogo Tripura Borok TV nai tongnai joto Tiprasa rokno. Chini Tripura Borok TV ni mangpili o kaisa belaino khairokma sincha mangpili kwsawi phaikha. Omo wngkha chini 48 Koromsora bai khopjak 82 mile ni hinwi sao bo. Miya lai thanjak Agartala Astabal maro kaisa One North East Bubagrani saklaimung bai program jaga bo yathwi hamya twtwino, sak hamya twtwino o jaga thangwi bo sogwikha, attend wngkha, bo Bubagrano hamjagwi Bubagrani bai ringhorjakma bai bo thangwi o jaga program o attend khaikha, tei khe ba meeting o. Hinkhe naidi o jaga chwng kwbangma uansukthai tongo, bahai khe hinkhe bo sak hamya twtwino chini Bubagrano hamjagwi thansano bo naharwi bo sak hamya twtwi, yathwi hamya twtwino bo jaga thansani mario hamwi tongo hinkhe chwng sak kaham, yathwi biya kaham, lekha pora gwnang borok khe tangwi chini Bubagrano ni thansani mario hamya tongnai chwng uansukna nango, hinkhe tei bisi kok saliya. Ani kaisa request, Sir Paul Dangsu, chini tei kaisa Sir MDC, Sir Dhiren Debbarma no ang koijao, dak jaktwino kisa o takhukni nukhungo thangwi chwng visit khlai mankhe hamnai. Taksak jora bo bomo hai bini nukhungo kaham de hamya de chwng sai manya kho, hinkhe kisa visit khlai mankhe ang joto chini 48 Koromsorani chini Tipra Mothani warriors rokno ang jotono koijao, chwng jeswk mansak dakti daktino thangwi visit khlaiwi o takhuk bai malai mankhe chanai. Tangwi hinkhe bo Bubagrano hamjakma bagwino bini yathwi chaya twtwi bo thangwi program o attend khlaikha. Hinkhe chwng o takhukni khuktwi khwnabai naidi, kok thaisa thainwi bo tamo kok kwcharkha. Buksung o jaga kaisa chwng yathwi chukjajakya bo o jaga phaiwi Bubagrani kokthairokno khna paiwi bo bai thaisa thainwi kok sai nailai. Dara, nwng bo jaga 82 mile. 82 mile. Norok koi jona? Chwng char jona phaijak. Nono sabo twidulwi? Twidulwi mane parani borok twiduljak, tei ang bo support khaio, One North East thansa ang bo chubao, tei chini all North East ni borok bo One North East thansa no chubao, ang bagwi joto borok no phaikha, ang bo phaikha, aswkno. Hinkhe je nwng to yathwi hamya bai o jaga sok paikha, hinkhe jara yathwi kaham rok, yak kaham rok borok oro phai, mane phai maya, hinkhe borok no le nwng tamo? Je borok phai maya phano tini to onek borok bangkha, tei waisa jodi program khai tei waisa phai tong teibo One North East thansa joto chubana nango, all Tiprasa. Chini onek borok tongo, mane chini borokni bisingo thansa kwrwi, Debbarma hinlaio, Tripura hinlaio, Naitong hino, jekunu borok bo mane Riyang hino, abo joto bul, kintu joto borok mili thansa wngwi Tiprasa wngwi joto mili mane Bubagrano support khaina nango. Tei Bubagrani support, jekunu borok Bubagrani support no tongna nango. Hinkhe nwng gari bai de phaina? Bus bai. Bus bai phaio na? Khabangni takhuk tei bukhuk chwng nukha na, yathwi hamya bo se o jaga go Bubagrani kokthai khnanani bagwi Astabal margano phai sokpaijak. Norok nugwi mankha na, hinkhe haino hai norok naitongdi Tripura Borok TV o, hambai. Support करना गुनाह है, तो मत डरो, डरो मत। I love Sixth Schedule, I love Autonomous Council, I love the indigenous people of Northeast India. हमें किसी से डरना नहीं है, किसी से डरना नहीं है। Chwng Raja Bongso, राजा का खानदान का है हम लोग। हम लोग किंगडम चला के आया है। काउंसिल तो छोटा मोटा बात है, काउंसिल तो छोटा मोटा बात है। काउंसिल तो 100 साल भी पुराना नहीं हुआ, है ना नहीं? हजारों साल से राजा चला के आया है, हजारों साल से किंगडम चला के आया है। गवर्नमेंट खत्म हो जाएगा, लेकिन हम लोग को राजा वंशो खत्म नहीं होगा, कभी खत्म नहीं होगा। लेकिन एक चीज से डरना है हम लोग। क्या से डरना है? अपना बीच में, अपना बीच में जो नफरत है, उससे डरना है। अपना का बीच में हम लोगों को हिंसा होता है, उसको डरना है। हमारा पिताजी, मेरा पिताजी, लेट निंदू लंगथासा, वो भी पब्लिक का एक लीडर था। 2007 में मेरा पिताजी को गोली मार के मार दिया। आज तक जस्टिस नहीं मिला। हम बहुत साल से तो हम सोचता था कि हमारा पिताजी को जो मारा, वो एक मिलिटेंट ग्रुप है। हम सोचता था, मेरा पिताजी को मारा, जो मारा, वो एक आदमी है, वो एक बंदूक है, जिससे मेरा पिताजी को मारा। लेकिन नहीं, हम गलत था। हमारा पिताजी को कोई बंदूक से नहीं मारा, कोई एक आदमी, कोई एक व्यक्ति से नहीं मारा, कोई मिलिटेंट ग्रुप से नहीं मारा। मेरा पिताजी को नफरत से मारा। और अपना बीच में हम लोग जो नफरत रखता है, अपना बीच में जो हम लोग को हिंसा करता है, उससे मारा। वही नफरत से सिर्फ मेरा पिताजी नहीं, वही नफरत से आज मणिपुर भी जला है, वही नफरत से अगरतला भी जला है, त्रिपुरा भी जला है, वही नफरत से असम में अलग-अलग जगह भी जला है। तो इसलिए सब हम लोग भाई बहन, Buphlung Bahandao, Bubi, Ada, हम लोगों सब एक साथ मिलना है, अपना बीच का नफरत को टोटाना है, तोड़ना है। और आज यहाँ में आप लोग को देख के एक साथ हमको अच्छा लगा। यहाँ में रियांग आया, जमातिया आया, देबबर्मा आया, चकमा आया, रांगखोल आया और जितना कम्युनिटी है सब एक साथ आया। और यही आवाज, यही फोटो, यहाँ का वीडियो हम अपना डिस्ट्रिक्ट में, अपना आसाम में हम लेके जाएगा और बोलेगा कि ये लोग तिपरासा लोग जब यूनाइट हुआ है तो हम लोग को भी यूनाइट होना है। और हमारा भाई बहन जो यहाँ में, जो हम लोग को लीडर्स मणिपुर से आया, वो लोग भी लेके जाएगा और मणिपुर में दिखाएगा कि अगर तिपरासा एक साथ हो सकता है तो मणिपुर में भी मैतेई कुकी क्यों एक साथ नहीं हो सकता है, क्यों एक साथ नहीं हो सकता है? आसाम में भी हम लोग क्यों एक साथ नहीं हो सकता है? आज यहां से एक आवाज शुरू हुआ है, हम लोग मरते दम तक One North East, one voice, one unity लेके हम लोग एक साथ आगे बढ़ेगा, क्योंकि अलग-अलग होने से हम लोग को एक-एक स्टेट को भी एक छोटा डिस्ट्रिक्ट जैसे समझता है, दिल्ली में एक छोटा डिस्ट्रिक्ट जैसे समझता है। लेकिन अगर हम लोग नॉर्थ ईस्ट एक साथ आ जाएगा तो 100 देश से भी बड़ा साइज होगा, 100 देश से भी बड़ा साइज होगा हमारा। और 5-6 करोड़ का हम लोग का इकोनॉमी मार्केट होगा, जो Switzerland, Norway, Denmark मिलके भी हम लोग को जीत नहीं सकेगा। ये हमारा हिस्ट्री, हमारा फ्यूचर हम लोग यहां से लिखेगा। और आज अगरतला से शुरू हुआ है। Juthai, hambai, thank you.